برحمتك يا أرحم الراحمين ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم بكنفك وأمانك وجوارك وعيادك من كل شيطان مريد جبار عنيد ذي عين وذي بغي من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا وإياهم من موجبات الندامة في الحال والمآل إنك سميع الدعاء اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمشايخنا ولإخواننا في الدين ولأصحابنا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات صل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة بنية التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وثوابه ومرضاته وقربه إلى روح حضرة حبيبنا شفيعنا قرة عين رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح آله وأصحابه وأهل بيته وذريته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين خصوصا إلى روح الحبيب عبد الله بن علوي الحداد الشيخ يحيى بن شرف الدين النووي الشيخ محمد بن عبد الله الجرداني الدمياطي ثم إلى مشايخنا معلمينا وأولياء هذه البلدة ووالدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة وعلى نية أن الله يفرج كروبنا كروب المسلمين فرجا عاجلة وينصر الإسلام والمسلمين ويدمر أعداء الدين على هذه النية وعلى كل نية صالحة جامعة لخيرات الدنيا والآخرة وعلى ما نوى مشايخنا وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh Sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa syafi'ina qurrati a'yunina nuri qulubina Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين المهتدين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yang saya hormati dan saya muliakan para asatid, para sesepuh, hadirin hadirat
muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pertama-tama kita panjatkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di saat ini, di waktu yang sangat mulia dan berharga, ma bainal isya'aini, di antara waktu maghrib dan isya, kita bersama-sama bisa berkumpul di dalam majlis yang insya Allah penuh dengan barokah. Salawat serta salam tak lupa marilah kita haturkan, kita hadiahkan kepada teladan terbaik bagi kita semua, yang mana jika kita meneladani beliau dalam kehidupan di atas dunia ini, kita akan menjadi orang-orang yang selamat kelak di akhirat. Junjungan kita, teladan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin yang saya hormati dan saya muliakan, masih melanjutkan apa yang dikatakan oleh Muhyiddin Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu, kun ma'al haqqi ka'an la khalqah wa kun ma'al khalqi ka'an la nafsah. Ketika kita bermuamalah dengan al-haq Allah, seakan-akan enggak ada makhluk. Kalau sudah muamalah urusannya dengan Allah, melaksanakan perintah Allah, jauhi larangan Allah, memenuhi haknya Allah, enggak usah diabaikan, enggak usah dipedulikan. Abaikan saja kalau ada kritikan, cemoohan, caci maki, hinaan dari makhluk. Jadi harus punya prinsip. Namun ketika kita bermuamalah dengan makhluk, kun ma'al khalqi ka'an la nafsa, seakan-akan kita ini enggak punya nafsu. Sebagaimana saya sampaikan kemarin, lek nuruti nafsu kumpul kali menungso, akhirnya pegel terus, mangkel terus, merongkol terus, ngamuk terus. Enggak bisa orang itu yang selalu nuruti nafsunya, apalagi sepuntene sing kata titik-titik ngamukan. Gak iso ana wong salah titik ngamuk, wong keliru titik ngamuk. Tiyang kaya ngoten niku urip kate kumpul ambek menungso repot. Wong urip ijenan lek ana wong kaya ngoten niku. Di tengah hutan kono ndak kumpul wong, tenang guys. Oleh karena itu kita dikasih tip ini, kalau sudah muamalah sama makhluk, katanya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, seakan-akan kita nggak punya nafsu, guys. Ojo dituruti nafsu nih. Kemarin saya sudah berikan beberapa contoh bagaimana mereka orang-orang yang mendapat pangkat dan derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu walaupun diperlakukan dengan tidak baik, tidak pernah membalas dengan yang tidak baik. Diperlakukan dengan yang tidak baik, malah mereka membalas dengan kebaikan.
Itu yang terjadi. Termasuk wingi kula niku nyeritakaken enten setunggal yang kita yakini beliau waliullah. Beliau wafat belum terlalu lama. Kula ceritakan Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf. Dicepitaken lawangi montor niku ndak ngamuk. Ndak ngucap satu kalimat yang tidak baik pun tidak baik satu kalimat pun dari lisannya. Bahkan sing nyepitaken lawang ndak semerap lek mari nyepitno lawang. Kan ngoten wingi niku critane. Dadi mari diundang mangan karepe sing duwe omah niki kajenge hormat dintero nang montor dibukakno lawange montor ditutup dadi ndelok lawange Habib niki kecepit, tangane Habib kecepit. Lek kula jenengan wis berak-berok, waduh, bangsat, kurang ajar, gak diundang mangan ndak pateken. Mungkin ngoten lek kula jenengan, tapi beliau tidak. Koyok-koyok enggak terjadi apa-apa. Mari kecepit niku kocone sik dibuka. Uluk salam. Terima kasih, Masya Allah. Sudah agak jauh orangnya enggak kelihatan, baru supirnya suruh berhenti dibuka lawangi. Kan ngoten wingi. Lho, dadi koyok-koyok gak duwe nafsu. Lek muamalah kali makhluk niku koyok ngoten. Krana menungso niki dudu malaikat para hadirin hadirat. Gak ada manusia yang sempurna niku bener terus. Kadang-kadang ono ae klirune, kadang-kadang mboten disengaja, mbok salah sikap, mbok salah ucap, ono wong duduk malaikat. Lah lek kena wong keliru titik ngamuk, dimusuhi ndak duwe kanca, aja maneh tanggane, familine, keluargane dhewe niku lho, ndak cocok kadang-kadang. Oleh karena itu ini penting sekali untuk kita pahami. Habib Abdul Qadir bin Ahmad ini yang tadi saya ceritakan pernah di kejadian yang lain. Wingi tepak kula tengah-tengah kait mulai cerita adzan Isya. Pernah beliau ini teng setunggal majelis para hadirin. Niki pancene orang hebat niki nggih, dididik kali wong tuane dengan pendidikan luar biasa niki nggih. Yang bisa membuat orang itu berakhlak mulia neladani Kanjeng Nabi kan termasuk niku sing berperan niku tiyang sepuh. Lek dididik mulai cilik mahabbah Kanjeng Nabi, niru Kanjeng Nabi, ngelampahi sunnah Kanjeng Nabi, ngelampahi akhlaki Kanjeng Nabi, maka tumbuh dewasa ya seperti itu akhirnya. Berakhlak dengan akhlak yang mulia. Habib Abdul Qadir bin Ahmad niki teng manakibe mulai umur 5 tahun pun istiqomah qiyamul lail. Mulai 5 tahun niku pun boten nate ninggalaken qiyamul lail. Bangun tahajud tengah malam para hadirin sampai beliau wafat. Li pantes lek dadine kaya ngoten niku. Zaman sak mangkin lak wali aneh kadang-kadang ya aja maneh qiyamul lail. Subuh iku jam 8 kadang-kadang. Akhirnya duduk subuh campur duha. Karena pancene wong tuane ndidik kaya ngoten kadang-kadang. Lek wae preyan sekolah ya, coba sampeyan tingalin. Niki fakta nih. Padahal anak itu umur 7 tahun wajib diperintah sholat. 7 tahun hijriyah bapak ibu tiap waktu wajib merintah sholat. Lek mboten merintah sholat dosa tiyang sepun. Umur 10 tahun lek pun mboten purun sholat diperintah mboten purun sholat digepuk. Gepuk ini wajib. Niki tarbiyah pendidikan yang diajarkan kali Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Duduk berarti zalim nang anak, keras nang anak. Duduk niku ndedek anak supaya mulai cilik niku ngergani sholat.
ngagungaken salat, perhatian dengan salat, mboten ngentengno salat, mboten nyepilino salat, malah lek diculno anake 7 tahun ndak diperintah, 10 tahun mboten salat, mboten digepuk, niku tiyang sepuh sing dolim. Berarti membiarkan anaknya jadi calon penghuni nerakanya Allah. Lah sak mangken iki sepuntene umur 7 tahun, 8 tahun, mestine pun dididik salat teman-teman. Kadang-kadang malah pendidikan yang keliru yang diberikan orang tua. Tepak sekolah wayahe prei sekolah. Apa maneh sak mangken iki corona prei terus sekolahin. Lek tepak durunge corona niku lek dinten Ahad. Hari Ahad, hari Minggu lak libur sekolahnya kan. Lha niku kadang-kadang sengaja lho wong tuwa niku ndak nangeni. Mumpung sekolah prei wis jarno tuwuk turune. Ini fakta ini para hadirin. Mumpung sekolahane prei jarno tuwuk turune saaken. Engko ae jam 09.00 tangenono. Subhanallah. Tapi beliau tidak ini. Abdul Qadir bin Ahmad jangankan sholat 5 waktu, qiyamul lail istiqomah mulai umur 5 tahun para hadirin. Sehingga pantas kalau berakhlak mulia sebagaimana akhlaknya Nabi Muhammad SAW. Nanti kejadian teng setunggal waktu hadir majelis beliau niki. Cuma majelis niku pun dimelai saderenge beliau rawuh. Tengah-tengah ada satu ulama yang lagi menyampaikan mboten nggih nyampeaken mauidhah ngoten utawa nasihat, beliau datang. Di majelis itu memang banyak pecinta beliau. Sehingga ketika beliau datang semuanya bangun untuk menghormati beliau. Rupane sing tepak ngisi niki rada mangkel rupane. Rada pegel, akhire ngelantur ngomongnya, menghina dan mencaci maki Al Habib Abdul Qadir bin Ahmad teng majelis iku ndamel mik. Orang-orang yang mencintai beliau ya greget-greget sih. Ya mangkel ngrungokno niku mangkel para hadirin. Mantune tutuk tiang niku wau nyampeaken emosine teng podium teng mikrofon niku wau. Mic-nya sama orang-orang yang hadir dikasihkan kepada Al Habib Abdul Qadir bin Ahmad tadi. Karepe BE bales. Nggih, BE bales utawa ngonter bantah omongane tiang niku wau sing ngilok-ngilokno teng Habib Abdul Qadir bin Ahmad. Tapi apa yang terjadi para hadirin? Tidak satu kalimat balasan pun cacian yang keluar dari mulut beliau. Beliau menyatakan yang disampaikan tadi semuanya sudah cukup. Kita akhiri majelis ini dengan bacaan Fatihah. Langsung maos donga, maos Fatihah ditutup majelis ini. Lho niki lek tiyang niki lek nuruti nafsu ya ndak kaya ngoten kan. Nggih. Waduh langsung entek rijik bales ngomel. Apa kok ditokno unek-unek lek gak ngono kok loro aku. Ngono alasane kadang-kadang wong sakniki. Nggih. Lek gak ngamuk, gak ngomeli, gak lego, timbang tak empet. Kadang-kadang ngono kan dalile nggih. Apa maneh wong wedok, timbal tak empet kok dadi penyakit, lu enake. Ya empet tenae dadi penyakit, gak apa-apa penyakit zahir timbang penyakit batin. Beliau tidak perhatian. Akhirnya tidak berselang lama lho niki barokah tiyang niku lembut akhlak teng tiyang lintu niku dicintai para hadirin, dicintai. Tidak berselang lama setelah kejadian itu nggih pirang wulan ngoten misale orang yang tadi mencaci maki beliau sudah terlihat bersimpu di hadapan beliau, ngambung tangannya Habib Abdul Qadir bin Ahmad, bahkan bukan cuma tangannya, kakinya dicium sudah. Pun berubah punan.
Dan begitulah akhlaknya Nabi Muhammad SAW. Kata tiang-tiang jahiliyah niku melebet Islam duduk krono ningali mukjizate Kanjeng Nabi. Tapi kata sing melebet Islam barokah ningali akhlak mulianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing asali benci teng Kanjeng Nabi niku berubah menjadi pecinta beratnya Nabi Muhammad SAW. Sing asali niku musuh nang Kanjeng Nabi Muhammad SAW menjadi pembelanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang terjadi karena apa? Akhlak yang mulia. Wa qala ba'dus salaf, dalam lanjutannya berkata sebagian daripada para salaf, an-nasu mubtala wa mu'afa farhamu ahlal bala'i washkurullaha alal afiyah walhamdulillahi rabbil alamin. Menungso niku pasti enten rong macem teng donya niki para hadirin. An-nasu mubtala, enten ingkang diuji kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa mu'afa, enten sing slamet saking ujian, boten diuji. Kalau diuji sebetulnya kita semua ini pasti diuji sama Allah. Tapi kadang-kadang sik durung oleh giliran diuji kali Gusti Allah. Lek ujian niku mboten saged luput para hadirin. Kenapa? Allah sudah berfirman dalam Al-Qur'an, wala nabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Manusia itu ada yang diuji sama Allah. Maka ketika orang itu diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang paling penting dia mensikapi ujian tersebut dengan baik. Diparingi ujian nopo mawon, monggo sing riba, sing ikhlas, sing sabar. Karena itulah yang bisa menghasilkan pahala yang besar. Wa basyiris sabirin. Allah menyatakan berikan kabar gembira kepada orang-orang yang sabar ketika diuji. Siapa yang dikatakan sabar? Alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika dapat musibah dia menyatakan kami milik Allah dan kami semuanya akan kembali kepada Allah. Apa yang akan mereka raih kalau orang itu sabar ketika diuji? Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Mereka itulah orang-orang yang dapat kucuran rahmat dari Allah, dan mereka itulah orang-orang yang diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi lek diuji kali Gusti Allah nggih monggo pun sing sabar, sing ikhlas. Aja diuji diparingi lara titik, diparingi musibah titik, diparingi coba titik pun boten trimo dumateng Gusti Allah. Nyalaken Gusti Allah, ngritik dumateng Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka orang yang seperti itu naudzubillah min dzalik pun susah nggih mboten angsal pahala, malah sebaliknya dikhawatirkan dapat murkanya Allah.
Kula jenengan iki mukmin muslim niku lek diuji kali Gusti Allah niku tandane Gusti Allah cinta para hadirin. Kula panjenengan nak sering mireng dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad SAW, innallaha ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum faman radhiya falahur ridha wa man sakhita falahus sukhut. Allah itu kalau cinta kepada satu kaum diuji. Yang diuji niku lek lulus munggah pangkat. Kaya arek sekolah ngoten lho. Gak ono ceritane munggah kelas ndak kate ujian. Lek kepengin munggah kelas kan ujian dhisik mesti para hadirin. Kula jenengan nggih ngoten. Ketika kita dikasih ujian sama Allah Subhanahu wa taala, apapun bentuk ujian tersebut, maka kita husnudzon kepada Allah. Allah cinta kepada kita dan akan menaikkan pangkat kita di sisinya. Sing penting wau niku pun sabar. Ujian kok mawon balekno dumateng Gusti Allah. Ini Allah, pasti ada hikmah. Di balik itu semua ada hikmah. Maka dengan itu faman innallaha ta'ala idza habba qauman ibtalahum faman radhiya falahu ridha. Yang ridha dengan ujiannya Allah dapat ridhonya Allah. Wa man sakhita yang murka mboten trimo, ngersolo, sambatan, ngamuk, ngomel. Aku wis nang masjid tok kok diuji kaya ngeten. Naudzubillah min dzalik falahus sukhut. Dapat murkanya Allah yang seperti itu. Oleh karena itu kita sambung lagi ini di pertemuan yang akan datang. Mudah-mudahan manfaat. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbana atarafna أشرفنا وتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروآت واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الغلان وكل ذي محبة أو جيرة الصحبة والمسلمين أجمع آمين ربي يسمع فضلا وجود منا لا باكتساب منا بالمصطفى رسولي نرضى بكل سوري صلى وسلم ربي عليه أدى الحق وآله وصحبه وانتهت الصحب والحمد لله في البدء والتناهي وبالآلاء الإلهي واجتنا بالنواهي. Ada permintaan barokah Fatihah untuk yang sedang sakit yaitu Muhammad Hasan. Anallahu yashfihi wa yu'afihi wa yarzuqhu kamal as-sihhah wal afiyah adh-dhahira wal batinah. Allahumma ya syafi ishfi anta syafi wa afi anta al-mu'afi la shifaa illa shifaa'uk shifaa'an la yughadiru saqaman wala alama. Rabbana alladhi bis samaa'i taqaddasa ismuhu amruka madin bis samaa'i wal ardi kama rahmatika bis samaa'i faj'alha fil ard. Ighfir lana hawbatana wa khatayana innaka rabbut tayyibin anzil rahmatan min 'indika wa shifaa'an min shifaa'ika 'ala ma bi akhina Muhammad Hasan min waj'in ala hadhihi an-niyya وعلمنا وأسلافنا الصالحون وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.